Mes cars cristifideivels en Cristus. Nus essen en la secunda dumengia da Cureisma. Il tema communabel dallas lecziuns biblicas da questa dumengia ei l'intimaziun tier la metamorfosa ni tier la transformaziun, surtut en quei temps da Cureisma. Mo co succeda quei? Nus stuein midar nossa veta spirituala ch'ei meinsvart lungerusa e dormulonta en ina veta cristiana dinamica, en ina veta cristiana che viva. E co fagein nus quei? En quei mument che nus colluvrein cun la grazia da Diu, cun la forza dil Sogn Spert enten urar, giginar e cun parter nossas benedicziuns culs paupers e basignus. E tgei resultat, e tgei resultat astgein nus spitgar? Ina reformaziun da nossa veta spirituala duront il temps da cureisma. E quei mument che nossa veta emplenida dil Spert Sogn entscheiva a derasar la carezia e la misericordia da Cristus entuorn nus. En quei senn quell'emprema lecziun digl empruament d'Abraham del Veder Testament declara co l'obedientscha e la cardientscha d'Abraham ein semidadas ni transformau en obedientscha tschocca e fidonza cumpleina en Diu. Cu Jahve ha protegiau Isac, siu fegl, da daventar ina unfrenda sil cuolm Moria. Quei schabegia fatg Abraham tiel bab dalla cardientscha. E suenter en la secunda brev sogn Paul plaida è da quel eveniment dalla transfiguraziun da Jesus sil cuolm Tabor e fa sia interpretaziun che la mort da Jesus sil Calvari ei midau, transformau per nus sco in mussament dalla carezia da Diu per nus. Diu il Bab celestial ha permess che l'entir lavur da Jesus, l'entira ovra gloriusa dil priedi e del miracles da Jesus han priu ina tragica fin sin la crusch, ei in mussament che la carezia da Diu ha negins cunfins. Il suenter egl evangeli ella historia dalla transfiguraziun vegn Jesus revelaus en sia maestadad divina, lunsch suren a Moses ed Elias sil cuolm Tabor. Schia tut quellas lecziuns biblic dad oz envidan nus è da concentrar sil quel tema da transformar, da midar nossa veta en quei temps da cureisma. Transfiguraziun regorda nus che mintga sacrament che nus retschavain transformescha nossa veta. Per exempel il batten mida nus en in affon da Diu ed artavel dil parvis. La creisma transformescha nus en curaschusas perdetgas che cumbattan per Cristus e la reconciliaziun transformescha ils pucconts en sogns. Igl evangeli dalla transfiguraziun da Cristus ei per nus in messadi d'encuraschament e speronza en quei temps da cureisma. En muments da dubi ed en uras stgiras da desperaziun e senza speronza, en muments da dolur e pitir vegn quel patratg vid nossa transformaziun futura en tschiel a gidar a stenter ora il maun encunter Diu e da tedlar ses plaids consolonts: Ti eis miu fegl carezau, ti eis mia feglia carezada. Transformaziun regorda nus che mintga sacrament che nus retschavain transformescha nossa veta. La transfiguraziun ni midada e la sontga messa ei la fontauna da nossa forza. En mintga sontga messa vegnan paun e vin che nus purtain agl altar midai entras transsubstanziaziun, la midada entras la consecraziun, el tgierp e saung vivent da Jesus, ch'ei vegnius crucificaus e levaus da mort en veta. A medema moda sco la transfiguraziun da Jesus ha rinforzau ils apostels duront lur temps d'empruament, duess mintga sontga messa ella cureisma esser nossa fontauna da forza divina encunter tuttas tentaziuns e purtar regeneraziun a nus. E sco supplement duess nossa sontga communiun cul tgierp vivent da Jesus esser la fontauna da nossa transfiguraziun quotidiana che mida nies entelletg e nies cor, per che nus sappien far dapli dil bien als auters entras nies survetsch humiliteivel che enquera buc igl agen avantatg. Gie, clar, tut quels plaids fetg fundamentals sco transfiguraziuns, transformaziun, midada, transsubstanziaziun ein empau specials e grevs da capir. Ellas duas davosas jamnas hai jeu discurriu caussalmein cun plevons, pedagogs da religiun e parochians sur dalla sontga messa e specialmein quell'emprema sontga communiun, sur dals affons che sepreparan sill'emprema sontga communiun, lur famiglias e lur geniturs. Nus vein era discutau agl ur sur da nos problems, impediments, difficultads e sfidas che existan ozildi en connex cun quels temas en nossa societad ed en nossas pleivs. E lu era sur sligiaziuns pusseivlas, sur da semplas entschattas. Cu nus entschevein a tschintschar sur da tals temas dien biars sco emprem, quei ei grev da capir per nus e per nos affons. Nus capin buc ei. Tgei duein nus lu far? Sche nus capin buc enzatgei, cavigliein nus lu tut ensemen e mettein ei zanua ella vart? Na. Nus savein mai capir a moda cuntenteivla il misteri da Diu e dalla cardientscha. Negin ha entschiet da crer en Diu perquei el ni ella ha giu capiu tut. Entscheivi semplamein en da crer en Diu e lu vegn Diu schon a mussar a nus las vias per capir dapli e dapli. Quei stuess entscheiver naven dall'affonza. Lu vegn la cardientscha en Diu tier in ritual, tier ina disa spirituala che gida a nus da transformar aunc meglier nossa veta. Eu crei che nus stuessen gidar nos affons da formar quella disa, in s'endisar vid la cardientscha entras separticipar regularmein a nossas sontgas celebraziuns en nossas baselgias. Damonda, pertgei frequenteis biars da vus regularmein ellas fiastas ecclesiasticas en nossas baselgias? Zaco ei quei adina stau e resta ina disa, in usit spiritual, era sche nus capin aunc suenter sisonta siatonta onns buc la massa sur da Diu. Cars presents, sespruvai da capir enten separticipar vinavon. Quei ei la suletta via per entscheiver inaga. Quella via vegn a transformar, a midar scadin e scadina. Sespruvai da capir enten separticipar vinavon. A vus tuts, tut bien, stei sauns, ina biala dumengia, ina biala jamna vinavon e tut bien. Ludaus seigi Jesus Cristus, sempre sei ludaus.